Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Me 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ek hísabe sailé Rohingyalla Borma sorkare beci kanun zibá banai raikké dicár. Kiyá? Fanit zaf di moijjó 10 lak diya foribó, 20 lak diya foribó. Tóile ar zaf di no more. Góror mazé oin dóijje, átai uta saiyóre fani ek garir dam 20 lak. Tin sair gari mari diye 20 lakor dóre 80 lak loi félaiye. Tóile Moge kanun banai raikké diri tarár bajet olla. Ze prenir de asé hé kanun. Thaingottú kissú zodi héçiyar gua héçti zodi di feçáileyo, ibá state hísabe kanun. Fanit fori moijjé 20 lak do. Ezzone ezzone haçahaçi diye mori giyói, ziyól do. Ó górot oin dóijje, endila, endila, endila hodún dhain goijjé de asé. Endilar mazé manúic no za. Yá hodún aijja 24 tarík, 23 tarík, 25 tarík, inor mazé hodún manúic hodún moilló de. Ó Allah, 20 80 lak diyóre moitto za foribó né? Há? 70 lak, 80 lak. Ebbe hom diyé de híba 65 lak. Óite fare ezzon duizon asé de endila. Hédun, hédun thiañ di buçot uçí moredde. Telifón goríyore abas aner, "Ozi, buth dhuippé né? Buth hoddúr dhuippé?" Ó bazi, no fúnodde, buth dhufái diyére uitará zargói di, wa, buth dhufái di uitará zargói di. Keén laiggé? Nizor fuainnínoré nize nahái noloi keçán hái massán hábaiyóre fuaindóre, hé fuaindóre tuáñra fanir mazé keén mela mariyóre mari felór. Fanit fori moille cóhid Jun Julai baade. Fanit fori moille cóhid Jun Julai baade Mogor kitab beci fisotti. Húde moitto giyó de né, thiañ di moitto giyó de né, naki tuáñi honó docá gúraiyóre moijjó de, bout baade. Étalla báiyain ókkol, Allaye basók onoráre, onorár fúte ziyóre. Kiyá, porodec hoó de yián beci, musafer hoó de yián akéri jahannam. Héndilla toklif, héndilla duk. No neeli faillé decót mazé añára hoó, oin hái añára agó, faidat táiba. Zará neillé ítarattú fusár gorí saiyó. Zará neillé porodecót fusár gorí saiyó. Hodún maincé ikká ikká baáror decór mazé citizen faiyé. Hé decótta boni giyói, fusár gorí saiyó hálot ki soledde. Noiya noiya ziíne faiyé híinottú kúci lage, kiyá tattú hók thiañ táke, híin loiyóre ikká ikká duñra dára gorí fare. Toi 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór óite óite thiañ hún zettót mori aibó, fúrai aibó, étodin óite óite hítar kúci aiyaci beggún mori aibó. Hétodin óite óite hítattú diyan ekkán kes óibo. Baade buzíbo de hálot ki soledde yián. Ene, tétalla meherbani gorí faille no nelo. 70 lak, 80 lak tiañ di no nelo. Beci zulum te fute ziyór uore maa bafe gorér, ar fuain diyó maa baforé gorér, héndilla oruwa. Hargín honikiyóre hoibar otto nái. Zodi hé Allar mazé toufik douk, Allaye toufik douk, farodde óile no neeliyóre, hédun thiañ diyóre zer fuaibare éçe óroddo. 70 80 lak thiañ diyóre. Kiyá? Uite 12 14 bosór foriyóre farok ói aiccé de, ite hono thiañ sára no loibo. Foijjé de yó mana, biya goribo de yó thiañ di. Toi iín ítare diyóre goró. Uitú yó háramot, ibáu háramot, ere tar baade yó jahannam basibóu. Allaye de asé jahannam basaibóu. Hoibálla alfaz uddá hom hotá iín. Há, dusra ekkán beci zoruri hotá aiccé, next page.